अरे विश्राम अरे जाओ apa tuh sedangkan gajian tak kok sana bering kami ki borem na ha bering kami ki bojaga beri kami rong mala khagra chubuni selani khai selani di kor jaga wa promono ko tei masab beri bai hamjak lainai borok beri tu failai kya tai bung ni garden margin ko failai kya angke tu music ni bigon thanglai mani borok music tisul khailia borok keso thanglai kya nge chungbo keso thang angke tam khani ba bung no aba ke no bung ya go henover khlai di hogata police ni ya go no buri no sabo kala kesre buri rok ka buri bu fasong keso kha buri ni garden na buri ni garden dok nge sala khani tam holai an busano bering kami khemna bojaga khangrai chumuni rong mala bosorok de khabarok ni nogo phaiman mi borok phaiman 3 bege 4 din tapni nahar mungka tamo mane serai besranya tamo mane kaine ni aba haida bahai na borok dudin soigan ke to kai khamun ta borok soilia borok kejo bakla gan ke chumbote kaili ata ko tak bono bor hoja khasa ta borok no pulis oklang thang pakya sani borok to samane 2 bosor kaka ni nai ke ani busa chennai bengaluru tongmani o buri phun khlai nai bag rang puisa luti chai nai ta boke ubai bungo ঘটা borok 2 বছর ni kunung ko 1 টাকা phun an rohi ab buri ni mo bhanmang chalogoi nai buri sonoma chalogoi nai oh kami ni mungka tamo Kumutnogor Muslim para dinu sini mungka an bungo khilde borma bosorok amor ka khana ni sirani 26 বছর buri ni amor ke bosor khajima borok samane ke 19 borok na burin chawo 19 বছর kaka ni nai